Makigereka mirutire ya wira gwa kahinda ka miaka iri ya thirikari ya Kenya Kwanza, mwahumwe wa atongoria ni monanitie kwaga kuiganira na utongoria uria wikuo makiria mirutire ya wira mateguthinga gatiba ya bururi. Magitongorio ni Martha Karua wa Kenya, mutongoria wa Third Way Alliance Ekuru Aukot, gavana wa tene wa Kitui Professor Kifutha Kibwana na Dagitari Mukisa Kitui ni marekereirie ndumiriri na ria ramenererio utongoria wa Kenya Kwanza, makiuga mathina ma a Kenya no kuongerereka ona makiria. The so-called bottom-up economic model was heralded as a panacea for inequality, but it has proven to be a mirage, a tantalizing promise that evaporates upon approach. We were promised an end to cartels, but now new and old cartels reign supreme. The introduction of the Social Health Insurance Fund, SHIF, was touted as a revolutionary step forward, but in practice, it has become a burden. Kuma kuri sekta ya urimi gucoka na thi, ahuri a biacara kuhinga mawira na mbeu njithi kwaga mieke ya mawira ni mamwe ma maundu maria atongoria maugite thirikari ndirira kinyaniria mugaru na ciiraniro ciao. Turone no thirikari itirarumirira katiba na tukona tondu ona Ruto mwenyewe ndendaga katiba eno ari umwe wa aria matongoretie kuga aca kana no kwino katiba riu atongoretie kumibunja na turi andu a Kenya tutiagirirwe ni gwitikiria maundu taya. Atongoria ya makiuria riu a Kenya kuregana na mendekithia ma kuneana gwa kiharo kia ndege kia JKIA kuri kambuni ya Adani. No turoria atiriri kana Adani ni kwibithwa arebithwa nake ni aria matongoretie thirikari ino kungiboteka atia gukaya kwa andu a Kenya kwage kwigikua thirikari ikorwo irathikiriria mundu te wa Kenya ucio retwa Adani. Gukari ugu atongoria ni maugite ati matikumairiria gukurira thirikari ino maitho kuri rogomora makiuga ati mahitia manene ma thirikari ino ni wagarari wa gatiba ya bururi. We are part of a progressive effort that must reclaim our country. We are just starting now the re-engagement. Thank you. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gicimo Joseph.